Góðan dag, góðan dag og velkomin til kirkju. Við ætlum að hefja þessa stund á að lofa drottin saman. Og í Sálmi 134 stendur, já, lofi drottin, allir þjónar drottins, þeir eru standið í húsi drottins nætur, eða á morgnana, eða á daginn. Fórnið höndum til helgidómsins og lofi drottin. Drottin blessi þig frá Sion, hann sem er skapari heimins og jarðar. Það hann sem við erum að lofa, það hann sem við erum að tilbyrja. Svo ég hveti ykkur til að taka þátt í lofgjörðinni, taka þátt í stundinni, standa upp og lyfta höndum. Amen. Thank you.
þessu? Trúum við þessu? Amen. Þeim einmitt að syngja næst, ég á trú. Okkar trúar játningu sem við tölum út það sem býr í hjarta okkar og sem orðið segir. Ég á trú á Guð sem föður. Ég á trú á Jesum Krist. Ég á trú á helgan anda, hann sem gefur mér nýtt líf. Eitthvað hér sem hefur upplifað nýtt líf eftir hann er kynst Jesu? Amen. Já, amen. Amen. Ég á trú. Það byggir okkur upp að minna sjálf okkur á hvað það sem við trúum á. Lesa orðið, leyfa Guði minna okkur á. Það fá að lesa í dag úr Sálmi 51 þegar mér gjarnan standa upp á meðan. Þeir sem að treysta sér til. Þetta lesa frá 9. versi til og með 19. Hreinsa mig með ísóp svo ég verði hreinn. Þvo mig svo ég verði hvítari en mjöll. Lát mig heyra fögnuð og gleði. Lát kætast beinin sem þú hefur sundum marið. Byrg auglit þitt fyrir syndum mínum og afmá allar misgjörðir mínar. Skapa í mér hreint hjarta og guð og veit mér nýjan stöðugan anda.
Varpa mér ekki burt frá augliti þínu og taka ekki þinn heilaga anda frá mér. Veit mér aftur fögnu þíns hjálpræðis og styð mig með fúslegs anda. Að ég megi kenna afbrotamönnum vegu þína og syndarar megi hverfa aftur til þín. Frelsa mig frá dauðans háska, Guð hjálpræðis míns. Lát tungu mín að fagna yfir réttlæti þínu. Drottinn opna varir mínar svo að munnur minn kunngeri lof þitt. Þú hefur ekki þóknun á sláturfórnum, annars myndi ég láta þær í té. Og að brennifórnum þér ekkert yndi. Guði þekkar fórnir eru sundurmarinn andi, sundurmarið og sundurkrami hjarta, myndst þú óguð ekki fyrirlíta. Það ekkert sem að við getum komið með til Guðs, þannig að við séum eitthvað verðugri. En það einmitt þegar við komum fram til hans í auðmýkt, jafnir brotinn, fullt af syndum, fullt af mistökum. Það fórnin sem að hann vill fá. Þannig vill hann fá okkur því að þannig getur hann reist okkur upp. Það hafa fullt af bænarefnum borist og við bara felum þau í drottins hendur. Við erum líka að gefa þau til kynna með rétt upp hönd. Og svo höfum við líka þakkarefni og við getum líka þakka Guði fyrir það. Skulumlega gera stund í drottins hendur. Þakkaði drottin minn. Þakkaði fyrir náð þína og miskunn þína og ég þakkaði fyrir tækifæri sem við fáum til að koma saman í húsi þínu. Þakkaði fyrir drottin minn að við eigum sískinni í þér. Þakkaði drottin minn fyrir að við fáum að lofa þig opinberlega og ég þakkaði fyrir drottin minn að þú ert hér á meðal okkar og bjóðandi velkominn til að vinna þitt verk í dag. Þakkaði Jesús minn fyrir að þú ert velkominn hér, drottin við bjóðandi velkominn. Persónulega og við sem kirkja drottin að þú mættir vinna frjálst og óhindrað á meðal okkar. Ég byrði drottin minn að þú mættir blessa það orð sem framgengu hér í dag. Drottin að það sem við gerum í tilbeislunni Jesús minn að það mætti koma frá okkar hjarta og snerta þitt drottin minn. Það ég lyfti öllum bænaröfnum upp til þín sem að liggja á hjörtum okkar og hug okkar. Drottin þau sem að fólk hefur sent til okkar drottin. Færi, þú þekkir þá neyð sem í gangi. Þú þekkir þá sem að hafa sundur marinn anda drottin. Og ég byrði Jesús að þú mætti mæta þeim, þú mætti komin í kring og stöður draura drottin. Þú mættir breyta hugafar okkar og þú mættir mýkja hjarta okkar drottin og þú mættir hreinsa það. Drottin, þú mættir gefa okkur nýjan anda. Anda kærleiks, máttar og stillingar drottin. Faðir að við mættum hafa frið, Jesús, í þessum heimi. Frið eins og þú gefur, ekki eins og heimurinn gefur, drottin minn. Ég beðið að blessa þessa stund áframhaldandi og blessa þitt orð í Jesu nafni. Amen. Amen. Helgi, hversu verð. Amen. Ég var að hugsa bara alltaf að stríða ykkur að byggja að standa upp aftur, en hérna, þetta ekki að gera það. Amen. Yndist að vera með ykkur í dag á þessum fallega degi. Ég gladdist ekki droslega mikið að líta út á grillið sem ég kveikti upp í um daginn til að fagna sumrinu og sá það þakið snjó, falleg hvít jörð úti. Það hefur verið fallegur vetradagur, en það komið sumar. En svo fór snjórinn, amen, þetta yndislegt. Svona stundum lífið. Það margt framundan og líka margt að baki. Það var mjög skemmtileg samkomi hérna, föstudaginn síðasta, þar sem að hjálpræðisherinn hélt upp á 120 ára starfsafmæli á Íslandi. Geri aðri betur. Það ekki frábær árangur? 120 ár. Og við óskum sískinum okkar í hjálpræðisherinnum innilega til hamingju með hennar frábæra árangur og það svo margt sem hjálpræðisherinn gerir sem við hinn getum tekið okkur til fyrirmyndar, margt sem getum lært að þeim, margt sem meðum gerðan hermetið þeim og við þeim alveg sama og margt sem getum stuttu í að gera. Þannig að við blessum þau og blessum þeirra starf og megi Guð gefa þeim að minnst það kosti önnur 120 ár, alla þangað til að Jesús kemur aftur, hvort sem það 120 ár eða dagar eða hvað. Annað sem framundan, þetta er ekki framundan, en hérna annað, á hvítasunnudag, 24. maí, að þá verður skírn. Þannig að þú ert hér í dag eða ert að hlusta og Guð hefur verið að banka á hjarta þitt með skírnina, að þá það í boði 24. maí og miðvikudaginn áður, 20. maí klukkan 6, þá verður skírnarfræðsla hér í húsinu. Þannig að það verið gott ef að þú hefur áhuga að láta vita, einfaldast að senda tölvupóst á philadelphia@philadelphia.is. Og svo minnum við á það að það búið að vinna þrekvirki upp í koti að endurgera skálan okkar. Þetta bara, já, maður sér fyrir og eftirmyndirnar, þetta bara hvílít makeover, maður til í svona sjálfur eftir einhverja áratugi kannski. Geta fengið svona andlýstiftingu, já, bara ég sem nú heiðalegu með það, ekki komið að því ennþá.
þannig ég má grínast með það. En það þarf mannskap allar helgar, þannig að ef þú átt lausa helgi í maí og ert ennþá að vetrardekkjunum, eða snjóar, nei, að þá veit ég að allir kraftar, velþegnir, alltaf gott að fá fólk sem að kann á smíðar eða rafmagn eða annað, en það nóg að gera fyrir alla. Þannig að iðnaðarmenn velkomnir, en allir aðrir ekki síður velkomnir. Og svo minnum við á 27. maí minningartónleikar Andrei Krauts, og það miðarnir fást hérna niðri, kostar 4.900 og það eru númeru sæti og það fækkar alltaf miðunum, þannig að ekki bíða of lengi. Og að lokum þá vil ég minna á sumarmótið sem á Ísafirði síðustu helgina í júní. Það svolítið langt að keyra og hérna, eldsneiti ekki gefins. Þannig að það kom fram svo góða hugmynd að það verið búið upp á rútuferð. Þannig ef þú sérstaklega safnast nógu margir, ef þú hefur áhuga á fara á sumarmótið og vilt nýta þér það að fara héðan með rútu og koma tilbaka fyrir einungis 10.000 krónur fram og tilbaka. Það nú, miðað við hvað eldsneiti kostar, það ekki brjálaverð. Að það var gott að hafa samband bara við skrifstofuna, ef þú veist af einhverjum sem vill koma og gæti vilja nýta sér það, þá endilega láta það berast. Að þetta sé eitthvað sem við ætlum að gera ef við náum, það eitthvað svona lágmark sem við þurfum, svo þetta gangi upp. En síðan að þá hérna 16. maí, ætla Philo Plus, sem svo ungfullarna starfið að vera með viðburð hérna klukkan 8, grilla og gera eitthvað skemmtilegt og eitthvað andlegt líka. Og síðan að lokum að þá kemur Þá hérna sumarbúðirnar í kirkjuleikakoti vinabúðir. Það verða í júní fyrir 9-12 ára, frábært starf, ég ætla að veita allir sem að vinna þarna. Ég vildi óska þess að ég verið í 9-12 ára. En hérna, ef þú viljið vita meira, þá fara hann á vinabúðir.is. Þannig að nóg framundan, lang flest af þessu í bæklingnum okkar sem allir fá þegar komið inn. Þannig að ef eitthvað sem að þú manst ekki, kíkti í bæklingin. En í dag annar sunnudagur í mánuðinum, þá gerum við tvennt. Sem að við bindum við þennan dag að þá brjótum við brauðið saman og við tökum fórn til trú og kristniboðs. Og það eitthvað sem að mjög mikilvægt fyrir allar kirkjur að gera, þar að taka þátt í starfi út fyrir sína eigin veggi. Að vera ekki innhverf og allt snúðust okkur og okkar starf, heldur að gefa frá okkur og efla bara starf víðsvegar heiminn. Við styrkjum skóla í Palestínu fyrir palestínsbörn. Við höfum verið að styðja starf ABC, bæði í Burkina Faso og líka í Kenía. Við höfum verið að styðja, það eru ótrúlega mörg og góð málefni sem við getum stutt og það viljum við gera sem söfnur og svo þetta kvötum við ykkur til að gera það líka sem einstaklinga. Þannig að við erum að byðja fyrir fórninni og svo tökum við hana. Drottinn minn, ég þakka þér fyrir. Hvað yndislegt að fá að tilheyra þér. Og ég þakka þér fyrir allt það sem þú ert að gera í heiminum og allt í kringum okkur. Og Drottinn minn, ég þakka þér fyrir að við fáum að vera með og ég þakka þér fyrir að við fáum að blessa. Og nú bið ég bara Drottinn minn fyrir fórninni sem við tökum saman Drottinn, fórninni sem við helgum trúboði og kristniboði, bæði innanlands og utan. Himneski faðir, ég biðum á blessir hverja einustu krónu sem kemur inn. Ég biðum á blessir alla sem vinna að boðun fagnaðarindisins, bæði á Íslandi og út allan heim. Hjálpaðu okkur drottinn að vera blessun, hjálpaðu okkur drottinn að veita stuðning, að koma við hliðina og að vera baki og styðja við þá sem er að fara og vinna þetta brautir í þetta starfa, boða trú á Jesú Krist, innanlands og utan. Blessaðu hverju einustu krónu, margfaldana drottinn minn, ríki þínu til vaxtar og blessunar. Blessaðu hvert glaðan gjafara drottinn og blessaðu okkur líka þannig að við förum vel með þá fjármunni sem treystur okkur fyrir. Hjálpa okkur drottinn að vera góðir ráðsmenn þannig að við höfum nóg fyrir okkur sjálf og við höfum nóg til að gefa af drottinn minn. Blessaðu okkur sem einstaklinga, blessaðu okkur sem söfnuð og blessaðu landið okkar í Jesu nafni. Amen og amen. Meðan við tökum fórnina, þá ætlar hann Pétur aðeins hérna. Komið sæl og blessu. Meðan fórninu tekin þá langum við til að syngja fyrir ykkur eitt lag sem af ný útkonu diski sem ég var að gefa út. Og það hendar vel sækir þess að brauðsflotningar hér í dag að þetta lag heitir Golgata. Ekkert betra en að koma saman og minnast þessum drottinu hefur gert fyrir okkur. Þessi diskur fáanlegur hérna í Jötu, hann líka hægt að nálgast hann hjá mér sjálfum eða vil í það.
sé ég úr almúans fjöl augnabli grýta á sögunnar spjöl Herra hinn hæsti hafinn á lóð Harmkvæli mín hefur hamið svo Mætu ég mæni á meistarans minn með tinn til einskis lausnarans lind þótt brot mín og bresti byrgi mér sín þú biður mér væða og býður til þín. Brjóst þitt og bak blóðstokkinum breyskur þú virðist á þessari stund En þó að til högs haf ég hamarinn reið Þá held ég að hafi ég meistaran mig Heilug hæðin sem hýsir þitt blóð hylur mig ávar það hreinsunar flóð Golgata, Golgata Guðssonar var geym þú mig Jesús við krossfótinn þar Ver þú mér drottinn minn skjöldur og skjól skína mér megi Þín réttlæti sól Hönd þín hún leiði Mig lífsins á leið Að líta þig megi rís ég frá deg Já, góðan daginn. Ég heiti Sólveig. Vitið þið hvað þetta árið þetta? Ha? Langaði bara að minna ykkur á að mæður eru ómissandi. Þið getur verið andlega mæður og þið getur verið líkamlega mæður. Og bæði. Og mér langar bara að blessa mæður sérstaklega núna á þessari stundu og mér langar að biðja ykkur hjálpa mér að biðja leggja hendi á Allar mæður sem eru annarkvort andlega mæður eða líkamlega mæður, konur sem eru í kringum ykkur. Og við ætlum að biðja saman. Og bara þær sem eru heima og þau sem eru heima, ég biði ykkur að leggja hendur á ykkar mæður eða konurnar sem eru í kringum ykkur. Og þeir sem eru einar heima konur, að Guð hann leggur sína hendi á ykkur og með ykkur. Heilagi faðir drottinn minn, ég þakka drottinn minn fyrir að konan, hún
þér gefin, drottinn minn, og þú hefur gefið okkur mæður okkar, drottinn minn. Andlegan mæður og líkamlegan mæður og ég þakka þér fyrir það heilagi faðir og ég beðum að blessa þær í dag, drottinn minn. Blessa þær sérstaklega og styrkja þær, drottinn minn. Ég beðum að lyfta þeim upp, heilagi faðir, endurnýja krafta þeirra, drottinn minn, og gefa þeim visku, heilagi faðir, og vísdóm inn í aðstæður, heilagi faðir, sem það þurfa að kljást við hvern dag, einar eða með öðrum, heilagi faðir. Þá bið ég blessun og ég bið kraft og styrk, heilagi faðir, skýrleika og visku, drottinn Guð. Og ég þakka þér fyrir það, drottinn minn, og ég þakka þér, drottinn Guð, að við getum staðið saman í bæn fyrir öllum mæðrum. Takk, drottinn Guð. Amen. Og söfnunin sagði. Amen. Amen. Ætlum að byrja þá sem að undirbúa brauðsprotninguna að gera sig klár. Og ég ætla að bjóða börnunum að fara niður í barnastarf. Á meðan þá ætlum við að syngja hérna eitt sálm og endilega standið upp. Við erum búin að sitja svolítið lengi eða kannski ágætt að þess að tegja sér. Syngja aftur vers númer 2, það tengið svolítið það sem ég las upp á hann í salmi 51. Ef þú þráir hjartans helgun, hreinsun öllum syndum frá, krjúpa fótum frelsarans. Það sem við erum að gera hérna í brauðsprotningunni, að við erum að minnast pínu og dauða Jesu Krist og það ágætt að minnast þá líka núna ef við þráum hreinsun öllum syndum frá. Við lesum úr fyrra Korinthusbréfi, 11. kafla, og það segir: Því að ég hef meðtekið frá drottni það sem ég hef kennt ykkur. Nóttina sem drottinn Jesús var svikinn, tók hann brauð, gerði þakkir, brauð það og sagði: Þetta er líkami minn, gjöri þetta í mína minningu. Sömuleiðis tók hann úr bikarinn eftir kvöldmáltíðina og sagði: Þessi bikar er hinn nýi sáttmáli í mínu blóði.
Gjöri þetta svo oft sem þér drekkið í mína minningu. Hvert sinn sem þið etið þetta brauð og drekkið af bikarnum, boðið þið dauða drottins, þanga til hann kemur. Amen. Og ef við lesum áfram að þá okkur bent á það að þetta góður tími og gott tækifæri líka til að skoða hjarta sitt. Ef það eitthvað í líf okkar sem að við viljum gera upp við Guð, að þá gott að taka tíma núna og bara leggja það fram fyrir hann. Minna sig á að það allt fyrir náð. Það allt af hans gjöf og það allt vegna þess að hann góður og hann hefur elskað okkur. Þannig að við tökum smá stund bara núna og við leifum heilugum anda að tala til okkar og við bjóðum hann velkominn og drottinn minn ef það eitthvað í lífum okkar sem að ekki rétt gagnvart hér. Drottinn minn ef það eitthvað í framferði okkar, eitthvað sem við höfum gert, eitthvað sem við þurfum að gera upp drottinn minn. Faðir minn viltu sína okkur það. Og himneski faðir ef það eru sár sem þú vilt lækna. Drottinn ef það eitthvað í lífum okkar sem þú vilt koma inn og þú vilt græða eða það eitthvað sem þú vilt koma og þú vilt snerta við, drottinn minn. Þá bjóðum við þig velkominn á þessari heilugu stund. Kom heilagur andi. Og drottinn minn, ég þakka þig líka fyrir lífið sem flæðir frá Golgata og ég bið þig ef það líkamleg lækning sem þú vilt gefa hér í dag, drottinn minn. Þá bjóðum við velkominn heilagur andi. Viltu koma og fylla þennan stað með nærveru þinni? Viltu koma og fylla þennan stað með þinni græðandi nærveru? Þakka þig fyrir að hér eru uppsprettur lífsins í nærveru þinni. Þakka þig fyrir að frá Golgata streymir lífsins lind. Þakka þig drottinn minna fyrir dauða þinn eigum við líf. Við helgum þessa stund hér, drottinn minn, og við biðjum verði vilji þinn og komi ríki þitt á allan hátt. Í Jesu nafni, hjálpa okkur að koma reiðubúin að borði þínu og þiggja frá þér í Jesu nafni. Amen. Svo blessu við brauð og bikara. Heilaga Faðir, ég þakka þér fyrir það tækifæri sem við fáum hér í dag að koma fram fyrir þig. Þiggja þetta brauð og fá tækifæri þess að leggja fram alla okkar vandamál, alla okkar syndir, áhyggjur, misgjörðir, allt sem við höfum mistykið okkur, drottinn. Við fáum tækifæri þess að leggja það fram, drottinn, núna og þiggja þá gjöf sem að þú gerðir fyrir okkur. Þú gekkst alla leið. Takk, Jesús. Amen. Kæri Jesús minn, þakka þér fyrir blóðið. Þakka þér drottinn minn að það fullkomnaði frelsisverkið. Það var nóg greiðsla fyrir allt sem við höfum, já, alla syndir okkar og alla misgjörðir. Og þakka þér drottinn minn að við getum fengið þann rétt að vera Guðs börn og hjálpað okkur drottinn minn að koma fram fyrir þig sem börn, koma fram fyrir þig í einlægni og hjálpaðu okkur heilagi andi að lyfta upp í nafni Jesu, bæði með lífi okkar orðum og athöfnum. Elsku drottinn minn, ég þakka þér drottinn að við fáum að tilheyra þér alla eilífð, ekki bara á jörðinni, heldur alla eilífð. Og hjálpaðu okkur, drottinn minn, að vera verkværi í hendi þinni sem þú getur nota svo að aðrir sjáu þig og aðrir verði kallaðir til frelsis. Í Jesu blessaða nafni. Amen. Amen. Og meðan að við göngum til borðsins að þá mun lofgjörð hljóma, það verða myndaðir hérna tvær raðir og það er óþarfi að mynda langa raðir. Við tökum okkur þann tíma sem við þurfum. Þetta stund sem við ætlum að eiga með Guði. Við skulum dvelja í nærveru hans, dvelja í lofgjörðinni og svo þegar komið að okkar röð, við byrjum bara hérna fremst í salnum og vinnum okkur aftur, að þá komum við fram og við þiggjum að borði drottins.
Láttu regn heilags anda falla á mig.
Jesús, ég lofa þig, ég þakka þig drottinn minn. Þakka þig fyrir að drottinn að við höfum þetta tækifæri drottinn. Til þess að bara fyllast af anda þínum og krafti þínum drottinn. Þakka þig fyrir það drottinn minn að við höfum þennan stað drottinn og þennan tíma drottinn til þess að fá þetta regn sem við þurfum frá þér drottinn minn. Gjörðu þar næringu drottinn, við þurfum næringu drottinn og ég þakka þig fyrir það drottinn að við mögum koma hérna saman drottinn til þess að bara finna fyrir nærvörðinni, finna fyrir krafti þínu drottinn. Finna fyrir samfélaginu sem við eigum í þér, drottinn Jesús. Og ég byði drottinn að við öll sem erum hér, drottinn minn. Megum endur nærast, drottinn. Endur nærast af andæðinu, drottinn. Endur nærast af hvort öðru, drottinn minn. Endur nærast, drottinn, í þessu samfélagi sem við eigum hér, drottinn minn. Ó, drottinn, ég þakka þér, Jesús. Þakka þér fyrir, drottinn, lífi sem þú hefur gefið okkur, drottinn minn. Þetta dýrmæta líf, drottinn. Og ég þakka þig fyrir það, drottinn, að þú notar okkur, drottinn minn. Og lífið okkar, drottinn, hvert skref sem við göngum, drottinn, megið að lýsa, drottinn, á kærleika þínu, drottinn minn. Hvar sem við förum drottinn, að þá megið kærleiku þinn, bara eins og hrynja af okkur, drottinn, inn í umhverfi okkar, drottinn minn. Ó, drottinn, þá þarf ekki alltaf stóra prédikanir, drottinn minn. Gefðu drottinn að líf okkar lýsi drottinn af kærleika þínu drottinn. Gefðu orðin okkar drottinn lýsi af kærleika þínu drottinn minn. Það sem við erum drottinn í lífinu megi lýsa af kærleika þínu drottinn minn. Ó drottinn að við verðum eins og ljós drottinn og eins og regnin í kringustæðu fólks drottinn. Gefðu við getum gefið af okkur drottinn næringu og kraft drottinn minn sem að þú hefur sett í hjart okkar og í hug okkar drottinn minn. Ég byrði að varvita tungu okkar drottinn, það sem við tölum sé frá þér drottinn Jesús. Geðu okkur visku drottinn, geðu okkur greiningu drottinn minn. Og þegar aðrir þurfa á okkur að halda drottinn eða þurfa á styrk þínum að halda þá mögum við koma með lausn og orðin í kringustæðu drottinn. Gefðu drottinn að við verðum notuð af þér drottinn minn, inn í líf fólksins í kringum okkur drottinn minn. Inni líf fólksins sem að er samferð okkur á lífsleiðinni, drottinn Jesús. Þakkaði fyrir það, drottinn minn. Þakkaði fyrir það, drottinn, að þú, drottinn, þú ert kjarninn í líf okkar, drottinn minn. Þú ert grunnurinn í líf okkar, drottinn. Þú ert þetta efni, drottinn, sem að stýrir okkur og leiðir okkur, drottinn minn. Þakkaði fyrir það, drottinn. Grunnurinn er, drottinn, innst í kjarna okkar, drottinn Jesús. Og sá grunnur ert þú, drottinn minn, klettunum sem við stöndum á, drottinn, klettunum sem að við byggjum okkur líf á, drottinn minn, kraftunum sem að við viljum standa fasta á, drottinn minn, að það sé ekkert, drottinn, ekkert sem geti brotnað undan okkur, drottinn Jesús minn, drottinn krafturinn þinn, drottinn, hann má vera í líf okkar, drottinn, drottinn og við stöndum, drottinn minn, stöndum fasta þér, drottinn, stöndum fasta því sem að þú hefur gefið drottinn, fyrir heitunum í orðið þínu drottinn minn, fyrir heitunum drottinn sem við mögum trúa drottinn og treysta á drottinn minn. Ó drottinn, ég lofa þig, ég þakka þig drottinn Jesús, þú bregst aldrei drottinn, þú bregst aldrei drottinn, þú ert alltaf með okkur drottinn minn og ég lofa þig og ég þakka þig fyrir það drottinn, þakka þig fyrir það, þannig má ég ganga inn í þennan dag drottinn Jesús. Vitandi drottinn að ég ekki ein drottinn Jesús. Drottinn, ég með þig inn í kjarna mínu drottinn og við hlið mér drottinn og allt í kringum mig drottinn Jesús. Ó drottinn, ég lofa þig, ég þakka þér Jesús. Þakka þér fyrir hennar stað og þessa stund drottinn Jesús. Jesús, Jesús, þakka þér drottinn, þú ert með okkur hvar sem við erum og hvert sem við förum drottinn. Ó, drottinn, hvar sem við erum, getum við lofað þig, drottinn Jesús. Heilagur ert þú, drottinn. Kemur kraftur minn
fylltu hjarta mitt. Halleluja. Ó, drottinn minn, við lofum þig fyrir þinn yndislega heilaga anda sem hér. Drottinn minn, við lofum þig fyrir nærveru þína sem hér og fyllir okkur af lífi. Þakka fyrir nærveru þína sem hér og græðandi og lífgandi og blessandi, drottinn minn. Og himneski faðir, við biðum þetta lag sem við sungum með vera bæn hjart nokkar, drottinn. Faðir, við biðum að gefa okkur hungur og þosta eftir anda þínum og nærveru þinni. Og ég biði drottinn minn að allir sem hingað koma, drottinn minn, þeir megi fá vatna að drekka fyrir sálu sína. Þeir megi koma og finna þig við brunnin og þú muni gefa þeim lifandi vatn, svo okkur muni aldrei framar þysta.
Við þökkum þér, Jesús, að þú ert lífsins brauð. Sá sem neytir að þér, hann mun aldrei aftur hungra. Ég lofa þér fyrir að Jesús minn að þú gefur okkur eins og heimurinn getur ekki gefið. Þú gefur sannan frið. Þú gefur raunverulegt líf. Þú gefur þetta þegar tilveran einhvern veginn smellur og allt verður eins og á að vera. Og nú biðjum við bara að Jesús minn verði viljið þinn og komi ríkið þitt á þessum stað hér í dag. Ég biði þegar orð þitt talað, drottinn að þú meir vinna það verk í lífum okkar sem þú þráir að vinna. Og ég lofaði fyrir það svo ert að gera. Þakka fyrir við finnum hvernig voru það kynda þú þetta hækka hitastíð í kirkjunni, drottinn minn. Þakka þér fyrir það. Þakka fyrir hvernig voru það auka nærvurðina. Ég lofaði fyrir það. Við biðum meira, drottinn. Meira af nærvurðinni, meira af kraftinum. Og gefðu okkur svo hungur og þosta að sjá ríkið þitt vaksa. Gefðu okkur hungur og þosta eftir vilja þínum, eftir dýrð þinni, eftir að sjá nafn Jesu hátt upp hafið. Hjálpa okkur að elska aðra menn eins og þú elskar, drottinn minn. Hjálpa okkur að vera þjónandi, gefandi, elskandi. Hjálpa okkur að vera kirkja sem líkist þér, drottinn okkar. Þannig byðum við í Jesu nafni. Amen og amen. Halleluja. Yndislegt að vera með ykkur hérna í dag. Og ég get sagt ykkur það að mér finnst yndislegt að heyra fallega lofgjörð og fallegan söng. En það fallegasta sem ég hef heyrt í langan tíma, það var áðan þegar lofgjörð var í gangi og þá var að biðja hérna á pallinum og ég heyrði bæna kliðin fyrir aftan mig. Það er yndislegt. Að heyra bænina stíga upp frá kirkjunni. Að við erum bara að lofa Guð þar sem við erum með okkar orðum að heyra því það er þetta hungur. Þegar fólk hungrar eftir Guði, fólk hungrar eftir nærvur hans, að þá beður það bara, þá talar það við Guð þar sem þeir. Þannig að meira þessu, meira svona, meira af nærvur Guðs. Við erum að tala þennan mánuðin kirkju fulla af krafti. Og þegar við tökum svona efni fyrir þá oft svona ólíkt hvaða áhersla þessi áhersla kannski nær mesti þeirra sem eru þegar kristnir. Þeirra sem þegar hafa valið að fylgja Jesú. En hún á líka við þá sem að ekki ennþá hafa valið, þegar þetta er það sem okkur öllum stendur til boða. Þegar við veljum að fylgja Jesú og þá er það ekki þannig að við göngum einhvern klúb og hann einhverja reglur og einhver form sem þurfum að uppfylla. Þegar við tökum við Jesú og þá eignumst við kraft, þá eignumst við líf, þá eignumst við nærveru hans. Að þetta er ekki líf sem ég lifi í einhverju streði, þetta er ekki einhver vegur sem ég geng og það er rosalega erfitt. Ég fæ kraft á göngunni. Ég fæ meðvind á göngunni. Það reynir alveg oft á og þetta er ekki auðvelt líf endilega. En ég ekki einn og það munar svo miklu. Og ég fæ hjálp þegar ég þarf á hann að halda. Við byrjum í öðrum kafla, það sem að við lesum hvítasunnu dag, það sem að heilagurandi fellur og það gerast undur og kraftaverk og það eru bara 3000 mann sem taka trú þarna fyrsta daginn og eins gott að það nóg vatn í ánni því þeir skýrðu þá alla sama dag. Það eru mjög stutt skýrnafræsla þar og bara... vakning, blússandi vakning og það segir og Guð bætti daglega í hópinn þeim er frelsast létu. Og við sjáum kirkjuna þarna, ört vaksandi, grasróta hreyfing, óstöðandi afl, þetta er í heimahúsum, út á götu, í musturinu, allstaðar. Það er kirkjan lifandi, kirkjan er vaksandi, fólk er að mæta Jesú. Og ef maður hugsar þetta myndrænt, það sem gerist á hvítasunnu dag, þetta er eins og maður sjáu biðukollu, sem bara stendur og svo þegar vindur heilas anda kemur þá dreifast fræin út allan heim. Að það var fólk á hvítasunnu dag sem að mætti nærveru Guðs, mætti krafti Guðs, eignaðist Jesú Krist að frelsara sínum og fór heim og byrjaði að segja öðrum frá og kirkjur eru til. Að á þessan dag að þegar krafti heilas anda úthelt þá fer í gang einhver vél sem að engin mannlegur kraftur skilur og engin mannlegur kraftur getur stöðvað. Og svo lesum við þriðja kafla og þá erum við ennþá í Jerúsalem og lesum við postulana og við lesum hvernig þeir að fara eftir venju sinni í musterið. Þeir fóru ennþá í musterið og þar báðu þeir opinskátt. Þar opinskátt báðu þeir til Guðs í Jesu nafni og þeir opinskátt voru lærisveinar Jesu Krist. Nema á leiðinni á samkomuna. Heyri amen. Nú myndi Dennis Grínits hoppa á leiðinni á samkomu. Það þurfti ekki að hita það upp í 2 tíma í bæn og lofgjörð. Á leiðinni á samkomuna að þá sjáðir mann sitja við dyrnar, mann sem hefur setið þarna í mörg ár, það segir að hafa setið þetta daglega áratugum saman. Við vitum að Jesús fór oft í musteri, þetta er maður sem Jesús hafði gengið fram hjá oft, maður sem hafði séð frumkirkjuna, maður sem búin að vera hann allan tíman.
en hann hafði verið veikur allan tíman. Hann sat og betlaði því hann var veikur, hann var lamaður. Og það gerist eitthvað þarna á leiðin inn. Maðurinn betlar, biður þá peninga og eins og oft hitt predikara, það áttu ekki mikið að þeim. Þannig að þeir staldra og eitthvað gerist. Það svo merkilegt í Nýja testamentinu, þá talað gjöf tungutals og gjöf spátungagáfunar og allt það. Svo ein gjöf sem í fleirtölu. Guð gefur gjafir lækninga. Þú hefur ekki gjöf lækningar, þú hefur ekki þá gjöf að geta bara lækna hvað sem en Guð gefur stakar gjafir lækningar. Eins og hver lækning sé einstök gjöf. Og ég trúi því að það sem hafi gerst hérna að Pétur að labba framhjá, maðurinn biður eitthvað og ég held að hann fái þekkingarorð. Ég held að Guð gefi honum orð að þessi maður núna, Guð vilji gefa gjöf lækningar hér. Og hann segir, silfur og gull á ég ekki. En það sem ég hef, ég trúi að Guð hafi gefið honum eitthvað, það sem ég hef, það gef ég þér. Og hann segir, hann horfði fast á hann og hann segir, lít þú á okkur. Því það nær athygli mannsins. Þannig heila og randi eitthvað að vinna á báðum endum. Það sem ég hef, það gef ég þér. Í nafni Jesu Krist frá Nasaret, statt upp og gakk. Og hann tekur í höndunum, veitú, hérna, það þarf mikla trú. Þarna þarf mikla trú. Þarna maðurinn sem búin að vera þarna, þeir eru kannski jafn gamlir. Og hvern einasta dag er þessi maður setið á þessum stað og betlað. Jesús læknaði hann ekki. Jesús gekk oft framhjá honum. Svo kemur Pétur, hver er ég? Og fyrir framan alla, þá tekur hann í hendina á honum og hann hjálpar honum upp. Veitú, þetta svona... Þetta var moment þar sem það hefði getað klikkað mjög illa. Það getað liftur um að maður hefði dottið, farið í mál við hann, veitir. Það átti ekki mikið silfur og gull fyrir, en það minna. En maðurinn læknast. Og það verður bara allt vitlaust. Hann fer að stökkva hann fer að lofa Guð, hann fer að hrópa, fer að læti í honum. Ekki það, ekki læti í Pétur og Jóhannesi, þeir bara standa þarna. Fólk drífur að, allir þekkja hennar mann. Hann hefur setið þarna hvern einasta dag. Það vita allir hver hann er. Fólk hefur gefið honum. Fólk þekkir hann, þekkir fjölskyldun hans og þú sjáður hann, þetta kraftaverk sem engin getur mótmælt. Og fólk fer að spyrja hvað að gerast. Og þarna, og mér finnst svo frábær, það stutt ræða sem Pétur flýtur og hann segir, okkur horfið á okkur, eins og þetta væri vegna okkar heilaleika, eða okkar guðhræðslu, eða út af okkur sem þessi maður er heill. Það er vegna þess að Guð hefur upphafið Jesú Krist sem þessi maður stendur læknaði fram við fyrir ykkur í dag. Það er ekkert af okkur, það er út af Jesú. Og fullt af fólki, þau sjá þetta, þau geti ekki neita þessu, fullt af fólki fyrir að taka á móti Jesú. Og þetta er boðskapurinn sem við predikum í þessari kirkju, hvern einasta sunnudag, að Guð hann frelsar, Guð hann læknar hjartasárin, Guð hann getur læknar líkam okkar, Guð hann mætir inn í fjölskyldur okkar, Guð hann mætir þar sem við erum. Þessi maður sat þarna við dyrnar og hann var að biðja peninga. Hann hafði þörf. Hann hafði ákveðna þörf sem hann kom með til Guðs en svo mætti Guð bara einhver allt annari þörf. Og ég ekki viss að líkamslækningin hafi verið stærsta lækningin sem hann þurfti. Ég held að hann hafi kannski þurfti að bara finna að það væri einhvers virði í augum Guðs. Það oft stærsta kraftaverki sem við þurfum. Að finna kærleika Guðs. Að finna hversu mikið virði við höfum í augum Guðs. Það er kannski stærsta lækningin sem að eignaðist þennan dag. Og þess vegna var hann svona rosalega glaður. Hann fekk ekki það sem að baðum. Hann fekk eitthvað allt annað, hann fekk eitthvað miklu betra. Og þannig erum við kannski í dag. Við erum hérna, ert þetta í salnum, ert að hlusta eða horfa á og þú sérð þitt líf og þú segir þetta er mín stærsta þörf. Eða þetta er það sem ég þarf á að halda. Kannski hefur Guð eitthvað allt annað fyrir þig. Kannski sér Guð eitthvað miklu stærra en þú þorir að biðum. Þessi maður var ekki biðið mikið. Hann bað bara aftur klink. Svo fekk hann stórkostlega gjöf. Og þannig erum við oft með Guð. Við komum og við biðum hann klink. Við komum og við biðum hann eitthvað smotteri til að komast af. Við biðum hann að redda málunum aðeins. En svo kemur Guð og grípur inn í. Og Guð gerir eitthvað miklu, miklu meira. Og þessi lækning var ekki bara fyrir hann mann. Hún var ekki bara hans vegna. Það voru rosalega margir sem kynntust Jesú þennan dag. Vegna lækningu þessa manns. Guð notaði lækninguna. Fyrir fullt af öðru fólki. Það voru margir sem læknuðist. Það voru margir sem mættu Guði. Og að þú ert hér í dag, þá máttu vita það. Þú kannski kemur og þú ert bara að skoða. Eða þú ert bara að hlusta. Eða þú komst að því einhver bauðir og þú ert bara að skoða. Þú kannski ert bara til í klink. En Guð vill mæta þér í dag. Það er sama ákveða fossöldum, þú kemur eða ert að hlusta. Guð vill mæta þér.
Hann vill snerta við þínu lífi og hann vill fá að vera frelsari þinn og vinur þinn og drottinn þinn. Og þetta er predikuð hér og þetta er þið fengið reyna við sem komum hér hvern einasta sunnudag. Og við, því meira sem við eignast að því, því meira elsku við það og því meira viljum við. Og það er yndislegt að kynna Guði. Og það sem gerist hér, af því ég svolítið þannig að ég oft svona að reyna að virða mörk fólks og virða stað og stund og taka tillit og annað, að hérna fyrir fólk að taka trúa Jesú Krist í hrönnum í musterinu. Og musterið var afmarkaður staður, þar var fólk sem að bara ábyrð og hérna og þurfti svona, já, að stjórna hlutunum. Og ég yfirleitt fyrir það að rýma, virða rými fólks, virða hefðir fólks, og ég hefði nú kannski farið eitthvað annað. Já, hér erum við musterinu, prestarnir vilja nú kannski ekki við sem að predika Jesu hér. Já, það var nú þeir sem lítu krossistan. Já, við erum í musterinu, hann og fullt af fólki hérna sem hefur svona aðra skoðun. Við skulum bara koma heim að tala með það. En vitið það, Guð, hann ofta ekki upptekinn af velsæmi og við. Guð ofta ekki upptekinn af svona rými fólks eins og við. Hann ekki alltaf jafn kurteis og við. Og hann má það. Og þarna í musterinu, kannski einmitt það sem var mest bannað af öllu, það fyrir bara fólk að mæta Jesú. Það fyrir fólk að upplifa nafnið Jesú og játa Jesú og þarna verður bara stór vakningarsamkoma í musterinu. Og Guð stígur út fyrir mörkin, Guð stígur út fyrir normið og þetta sýnir okkur kannski það að við eigum ekki að vera of upptekin af því að móðga fólk. Og veitum, ég ekki að tala með að fara út og vera móðgandi og dónaleg. En fagnarreyndu um Jesú Krist, það á bara alltaf við. Og það er sama hvað fólk reyna að setja okkur mörk, sama hvað fólk segir, já, það má hérna á þessum klukkutímum til þessa hóps eða eitthvað. Vitið það, Guð bara stærri en allar svoleiðis reglugerðir. Guð bara stærri en kannski þessar tilfinningar annar. Við ætlum ekki að fara að vera dónaleg og leiðileg og ögrandi að því bara. En fagnarreyndið á alltaf við. Ef að það fólk sem Guð vill mæta, þá bara sorry, en Guð vill snerta við þessu manni. Afsakið, mikið leitt að móðgist, það bara verður að vera þannig. Og við eigum bara að vera fús og tilbúin að játa Jesú Krist hvar sem og hvena sem Þeir voru ekki að koma þarna til þessa móðga, en þarna var Guð að starfa og þá stigu þeir inn í það. Og þannig þurfum við að vera tilbúin hvar sem og hvena sem að bara leiðast af anda Guðs. Eins og Jesús segir sá sem af andan við fættur hann eins og vindurinn. Vindurinn blæs bara þar sem hann vill og þegar hann vill. Og við sem búum á Íslandi, við vitum að hann ekki alltaf velkominn. Veitið þið? En vindurinn blæs og hvað ætlar að gera því? Sorry. Það kristna fólk, þau eru bara alltaf að tala Jesú. Þetta bara eitthvað eins og vindurinn. Stundum óþolandi, stundum skemmtilegt, stundum svalandi, en þau eru bara alltaf að tala Jesú. Við megum bara vera þannig. Og það bara allt í lagi. Og hvað gerist? Ég að reyna frá hratt yfir sögu, en ég að segja sögu, þá stundum gleymi ég mér. Það verður allt vitlaust, það niðurstaðan, það það sem gerist. Leiðtogarnir koma, allt í upplausn, einhver maður þarna hoppandum með klinki sitt sem eru örugglega skoppað út allt. Fólk að tala Jesú, þetta bara, það allt í upplausn og þeir hafa enga stjórn á hlutunum. Og þeir gera það sem að, kannski þeir mér borga fyrir að gera, þeir grípa inn í, en það segir orðrétt, leiðtogarnir koma og þeir urðu æfir. Ekki pirraðir, veist, þeir einhverju æfur fyrir mér það meira en að vera brjálaður. Það að vera hoppandi brjálaður, veist. Þeir urðu jafn reiðir og læknaði maðurinn var glaður. Þeir koma og þeir verða æfir. Og svo lesum við í þriðja kafla, versi 3, við ætlum að tala aðalega þriðja kaflan. Það segir, lögðu þeir hendur á þá. Og nú veit ég ekki um ykkur, þegar ég les biblíuna, þetta kannski áhrif frá svona biblíumyndum. Ég sé allt fyrir mér gerast svona dannað. Þegar ég les lögðu þeir hendur á þá, sé fyrir mér menn í svona biblíubúningu lappandi og svona þvist leggja hendur. En þetta þýðir sem sagt þeir voru lamdir. Það sem það þýðir. Þeir lömdu þá. Þvist, þeir komu með ofbeldi, þeir voru brjálaðir. Það var engin sjálfstjórn, engin agi. Þú kemur sem sko æðstiprestur í kuflunum og fínu búningnum þínum. Það var ekki eitthvað hérna, þú veist, fylgdu mér, veist. Þeir komu bara, þeir gleymdu stað og stund. Þeir gleymdu virðuleika búningana sinna. Þeir gleymdu virðuleika embættisins og þeir rifu í þá. Og þeir tóku þá burt með valdi. Þeir lömdu þá. Þeir tóku því hárið á þeim. Þeir hafa sparkað í þá. Og þeir drógu þá með offorsi í burtu og hann tóku þá. Veitir, þetta ekki svona dannað þeim sem var einhvern veginn lögðu þeir hendur og hérna þvist, og fóru með þá í fangelsi. Þeir fóru með þá, þetta var ofbeldisfullt, þetta var ofstopafullt.
Og þeir eru settir í varðhald, þeir hneftu þá í varðhald til næsta morguns því að kvöld var komið. En mörg þeirra er heyrtuðu orðið tóku trú og tala karlmannana einna varðum 5,000. Morguninn eftir komu höfðingjarnir, öldungarnir og fræðimennirnir saman í Jerúsalem. Þar voru Annas, æðstiprestur, Kæfas, Jóhannes, Alexander og allir sem voru af æðstaprestættum. Þeir létu leiða apostlana fram og spurðu þá með hvaða krafti eða í hvers nafni gerðu þið þetta. Þá sagði Pétur við þá, fylltur af heilögum anda. Höfðingjar þjóðar okkar og öldungar, með því að við eigum í dag að svara til saka vegna góðverks við sjúkan mann og gera grein fyrir því hvernig hans sé orðin heill. Þá sé ykkur öllum kunnugt og öllum Ísraels ríð að í nafni Jesú Krist frá Nasaret, þessi þið krossfestuð en Guð uppvakti frá dauðum. Í hans nafni stendur þessi maður heilbrugður fyrir augum ykkar. Jesús er steinninn sem þér húsasmiðirnir virtuð einskis. Hann er orðinn að hyrningasteini. Ekki er hjálpræðið í neinum öðrum og ekkert annað nafn er mönnum gefið víða veröld sem getur frelsað okkur. Og þetta svo stórkostlega saga. Þarna eru að predika alveg óvart. Þarna verður ykkur samkoma alveg óvart. Og þeir gera allt vitlaust alveg óvart. Og þeir eru mjög ósangjant að þeir eru bara barðir, varpaði fangelsi, við vitum ekkert hvort þeir fengu að borða, haldið þið við nótt, við vitum ekkert hvort fjölskyldur þeirra, fengu að vita eitthvað sérstaklega hvað varð þá, svo eru þeir leittir fram fyrir þetta ráð daginn eftir og látnir svara til saka. Og þetta eru ekki bara einhverjir sem eru að kalla það fram. Það segir sko, öldungar liðsins, ráðamenn, æðstuprestar koma saman í Jerúsalem. Það hljómar svo menn hafa verið að koma víða að. Og við skulum muna þessi drengir, þetta eru menn sem að ólust upp sem drengir í þessu samfélagi og þeir eru frá svona kannski lægri stéttum og þetta eru menn sem hafa kannski aldrei séð áður en hirtum alla ævi. Þetta eru menn með völd, menn með ábyrgð, nöfn sem þeir hafa þekkt, ef þeir ekki þekktu eigin nöfnin, þá þekktu þeir allan að fjölskyldunöfnin. Og þarna standa þeir einir, barðir, kannski svangir, kannski illa sofnir og þeir eru bara á röngum stað, þeir eru ekki klæddir fyrir tilefnið, þetta svo ég labbaði út úr húsi í dag og fatt að vera brauðsprotning og fatt að ég kannski ekki alveg klæddir fyrir tilefnið þetta, engin stók eftir því fyrir núna. Og þú allt í bara, þú allir koma þarna virðulega klæddir með sitt vald og þú situr þetta einhver sökudólgur og svo bara, nú skaltu svara, nú skaltu standa fyrir máliðinu. Og þeir hafa ábyggilega talað með einhverjum menntuðum, fallegum hreim og þeir tala sína galileysku sem þótt ekki mjög falleg. Þeir hafa upplifað sig mjög smáa. Þeir hafa upplifað sig mjög valdalitla og þeir vita það að mennirnir sem að þeir standa frammi fyrir hafa vald til að rústa lífi þeirra. Þeir hafa vald til að láta taka það á lífi. Þeir hafa vald til að ofsækja fjölskyldur þeirra. Þeir eru algjörlega með líf þessara manna í höndum sér. Og hvað gerist þá? Ég veit ekki ykkur, mér þætti mjög auðvelt að missa kjarkinn hér. Vera rosalega djarfur á bænastund, við getum það. Rosalega djarfur við kaffiborðið, rosalega djarfur í fárramanna hópi. Svo mann stillt upp í veg, valdalausum. Gagnvart mönnum sem hafa bara þetta svona vald sem fylgir því að hafa þessi nöfn, hafa þessi embætti, hafa þessa stöðu. Og svo gerist það Pétur. Sem bara nokkrum köflum áður í guðspjallinu. Við lásum að þegar hann var spurður af í raun stéttleysingjum, það var þerna, örglega þræll, hafði enga stöðu, ekkert vald, við þið varst þú ekki með Jesú? Ég kannist ekki við hann. Situr við einhvern varðeld og það eru líka hermenn og fólk bara af hans stöðu. Við þið varst þú ekki með hann líka? Ég hef aldrei heyrt bara mann, ég hef ekkert kannast að tala Pétur, sem hafði ekki þorað að játa Jesú frá við fyrir fólki nótt þegar einn eða tveir heyrðu til og hann hefði auðvitað getað flúið veitir, hann hefði ekki haft kjarkinn þá þannig er hann og við vitum nokkurn veginn hvað kjarkur býr í honum við vitum nokkurn veginn hvað hann getur í eigin mætti og hann stendur fram við fyrir mönnunum sem hann sá handtaka Jesú og taka Jesú af lífi menn sem hafa vald til að deyða hann Og hvað gerir hann?
Og mér finnst svo æðislegt að það stendur ekki þá svarar Pétur fullur djörfungar. Þá svarar Pétur fullur krafti. Þá svarar Pétur fullur fullusu. Pétur talar fullur af heilugum anda. Heilagur andi rís upp innra með honum. Heilagur andi sem kom yfir hann á hvítasunnu dag. Heilagur andi sem flæðir frá hásæti Guðs. Tekur hennar litla, hrædda, skjálfandi mann. Þetta blöktandi segl og hann fyllir það. Svo hann stendur upp og hann talar af djörfung. Hann talar ekki af sinni djörfung. Hann talar fylltur af heilugum anda. Og þetta ekkert smáraði sem hann segir. Við þið, það ekki þannig að hann kom upp og segir bara, já, ég kristinn. Það bara, af því að þið, og hann svona bara bendir á hvað rugl þetta. Við hjálpum veiku manni. Við gerðum góðverk og að því við að svara til saga fyrir það hafandi verið barðir og fangelsaðir, þið hefði alveg geta rætt við okkur öðruvísi, vitið þið, að þá skaldum við bara heyra það að það vegna þess að Jesús sem þið krossfestuð og Guð reisti frá dauðum, vegna þess að hann drottinn, stendur þessi maður alheill í dag. Og bara predika og hann gengur lengra, vitið þið, og hann svo bara bætir þeim við og nota beni, við erum allir hérna aldrei upp gyðingar, Og þið eru sérfræðingar í hjálpræðinu, en bara sem sé alveg hreinu, þá ekki hjálpræði í neinum öðrum en Jesú Kristi. Ekkert annað nafn okkur gefið víða vel sem getur frelsað okkur. Þannig að þið þurfum að frelsast líka. Hann fer alla leið með þetta. Hann keyrir sig upp að dyrum og hann bankar þar til einhver opnar og svo réttir aðeins pakkan. Bara viltu gjöra svo að opna þetta. Nafnið Jesús eina nafnið sem frelsar. Og svo bara, ég veit ekki, ég hugsa að hann preti ekki þetta og svo bara, þú veist, býðu bara eftir að fara lamin aftur, þú veist. Bara við hverju býstan, hann bara leggur það borðið og þetta svona, þú veist, hvað gerir þú? Bara droppa sprengjunni og svo stendur í þögninni. Hvað tekur við? Þetta rosalegu kjarkur. Þetta rosalega djart að standa þarna algjörlega á þeirra valdi. En hann gerði það ekki í sínum mætti. Hann gerði það ekki með sínu hugreki. Hann var fylltur heilugum anda. Og heilagur andi gaf honum orðin. Það rosalega erfitt fyrir okkur mennina þegar við komum fram í okkar djörfung að við förum ekki að særa það óþörfu. Við kannski vöðum í manninn. Við kannski förum að bæta ykkur við sem við áttum ekki að segja og við kannski brjótum niður frekar en að vera bara að ögra. Jesús gaf okkur fyrirheit þetta í Lúkasar guðspjalli. Hann segir, hvert þann sem kannast við mig fyrir mönnum, mun og mannssonurinn kannast við fyrir englum Guðs. En þeim sem afneitar mér fyrir mönnum, mun mannssonurinn afneita fyrir englum Guðs. Hverjum sem mæli gegn mannssinnurum verður það fyrirgefið, en þeim sem lastmænir gegn heilugum anda verður ekki fyrirgefið. Þetta kannski efni aðra predikun. Og þegar þeir leiða yður fyrir samkundur, höfðingja og yfirvöld, hafi þá ekki áhyggjur af því hvernig eða með hverju þið eigið að verja ykkur eða hvað þið eigið að segja því að heilagur andi mun kenniður á þeirri stundu hvað segja ber. Við eigum fyrirheiti þegar okkur stillt upp í vegg og við þurfum að svara fyrir trú okkar. Þegar okkur stillt upp í vegg og við þurfum að verja okkur þá mun heilagur andi gefa okkur orð að mæla. Heilagur andi okkur gefin til að gefa okkur svörin. En það eins með þetta og aðrar gjafir heilags anda að heilagur andi tekur ekki af okkur völdin. Heilagur andi fer ekki bara okkur að sjálfstýringu og við bara, það hefur alveg gerst og mann heilt sögur að því að undir ótrúlegum kringustæðum þegar fólk hálf lamað af ótta, þá bara finnur það eitthvað rís upp innra með sér og það heyri sig tala. Margir kristniboðar geta vitnað það, margir sem hafa upplifað ofsóknir geta vitnað það og örglega margir hérna inni þekkja það að vera stillt upp í vegg, eiga engin svör og svo bara heyrurðu þig svara. Ég hef upplifað það nokkur sinnum og fólk heldur alltaf að ég sé svona klár en ég hef einhvern veginn Ég vissi ekkert hvað það að segja, þetta kom bara og ég heyrði þetta hugsa með mér, þetta var frábært svar. bara, ég ætla að muna þetta, næst er einhver spyr mig. Við höfum upplifað þetta, mörg okkar. En það eins með þetta og allt annað að heilagur andi tekur ekki bara völdin á okkur. Ég og þú, við þurfum að taka trúarskrefið. Við þurfum að stíga inn í óttan. Við þurfum að stíga fram og treysta því að Guð sé með okkur. Að treysta því að þegar við stígum út á vatnið, þá munum við ekki sökkva. Treysta því að fyrirheiti Guðs muni standast. Og við þurfum að velja það að láta óttan ekki yfirbuga okkur.
Við getum auðveldlega látið áhyggjur af því að virða umhverfið, virða skoðanir, velja stað og stund. Við getum auðveldlega látið að verða þessi, veistu það, ég ætla að biðja hérna, ég ætla bara að tala við hann mann á eftir. Það mann sem ég upplifa Guð vilji núna lækna. Kannski bara eftir. Ég ætla að senda honum skilaboð þegar ég komin heim. Veitu, ég ætla að hafa sambandi við hann seinna. Og við stígum ekki inn í af því við erum hrædd. Við göngum ekki fram af því við óttumst kringumstæðurnar. Við höfum 1000 tækifæri og 1000 átyllur til að segja nei og stíga ekki inn í áskorunina. Heilagur andi mun ekki grípa okkur nema við stígum fram af bjarginu. Nema við stígum inn í þær kringumstæður, eins og lagi sem við syngjum, andi leið mig á þann stað sem ég þér treysti, leiddu mig þangað þar sem ég get ekki staðið sjálfur, leiddu mig þangað þar sem að minn máttur hættir, þar sem mínum krafti sleppir og þú bara verður að taka við. Við munum ekki upplifa vindin í seglið nema við hefjum það. Við munum ekki upplifa hvernig heilandi tekur yfir fyrir við stígum inn í þær kringumstæður sem við ráðum ekki við sjálf. Að ganga í krafti Guðs að læra að ganga þrátt fyrir veikleika, þrátt fyrir hræðslu, þrátt fyrir magleysi og ég get ekki lýst í hversu oft maður upplifa það þegar heilandi leggur eitthvað hjartamanns að maður fer og gerir það og maður sko titrandi. Ekki endilega sko, líkamlega titrandi, en það titrar allt inn í manni af því þetta svo innilega út fyrir þrægindarhringin. Þetta svo innilega, maður getur svo innilega lítið illa út ef þetta klikkar. Veist, hvað ef ég tók hann upp og hann dettur bara? Veist, bara það er öfugt trúboð. Veist, það mun fréttast jafn mikið eða meira en kraftaverkið. Vitið hvað gerðast í musterið? Hann alltaf bara lækkunum. Bara, það myndi alveg spyrjast út. Það er algjörlega ekki eigin mætti. Að ganga í krafti Guðs ekki að vera þvist, rosal öflugur og sjálfsöruggur og algjörlega með þetta. Það að ganga í hlíðinni þrátt fyrir hræðsluna. Það að ganga í krafti Guðs. Það mun aldrei vera auðvelt. Það mun aldrei vera þannig að þetta sé bara eðlilegt og þetta sé ekki áskorun. Þegar Jesús talar að deyja sjálfum sér, þá hann að tala þetta. Að komast á það stað, ok Guð, ég hef enga, þvist, ég verð að gera þetta í trú. Ég er ekki viss hvort eitthvað gott hljótist af þessu. Ég ekki viss hvaða ávöxt þetta mun hafa, en þú ert að leggja þetta hjarta mitt þannig ég geri þetta. Ég tilbúin að fórna mannorði mínu. Ég skal fórna álitið annar á mér. Ég skal fórna sjálfsöryggi mínu og við leggjum þá altarið. Það fórn sem Guð tekur við. Það eitthvað sem Guð notar. Og það, maður hefur séð að lykillinn að fólk sem á svona, maður sér þjónustu þess og maður hugsa bara, vá, þetta eitthvað sem algjörlega með þetta niðurnelt. Einhver sem allt á hreinu, manneskja sem maður upplifir alltaf örugga, það alltaf kraftur Guðs og maður bara hvernig farið að þessu, hver er lykillinn, við erum alltaf með einhver svona, hver er töfralausnin, hver er stuttaleiðin, hver er undralausnin. Og yfirleitt þegar fólk gefur vitnisburðin sinn, það segir það ástæðan fyrir því þetta er haldið áfram að vaxa. Ástæðan fyrir því að ég hef sér þjónustu mína ekki staðna og jafnvel fara niður á við, er að ég hef sætt mig við það að þetta verður aldrei þægilegt. Að það sama hvað ég vex í trúminni til þess að sjá kraft Guðs, þá þarf ég alltaf að fara þangað það sem ég þarf að hafa mikla trú. Ég þarf alltaf að fara út fyrir það sem ég veit að ég get í eigin mætti. Ég þarf alltaf að stíga inn í það þar sem ég finna skjafi mínar ekki vera sterkastar. Ég þarf alltaf að fara á þjónandi fólk sem ég bara hálfhræddur við. Eða fólk sem ég mér finnst ég hafa lítið að segja við. Eða fólk sem ég veit ekki hvernig ég á að ná til. Það er svo merkilegt að það sem Guð notar, það ekki endilega hæfileikar okkar og gjafir okkar. Guð notar hlýðinu okkar, fyrst og fremst. Og það það sem við sjáum Pétur gera hér. Hann er þarna og hann örugglega finnur heilan anda bærast innra með sér og hann finnur hér í tækifæri. Og hann stígur inn í það. Ekki að því hann er hugrakkur. Ekki að því hann er djarfur. Heldur að því að hann finnur heilan anda með sér. Og svo dásandi tilfinning að stíga fram og finna bara. Heilarandi kemur og lyfti þér upp. Heilarandi kemur og blæs vindi í seglin. Og þú sér áhrifin sem orðin hafa. Og svo endar að þannig að ráðmennirnir verða ráðlausir. Viti ekki alveg hvað er að gera. Þannig að þeir banna þeim að predika. Hóta þeim og sleppa þeim. En af því að lærisveinarnir eru heiðarlegir, þá segja þeir, þið megið bara meta það sjálfir, hvort okkur verður framar að hlýða ykkur eða Guði,
Við ætlum að hlýða Guði. Basically, við ætlum að óhlýðast því sem þið voru að segja okkur. En hérna, gangi ykkur vel. Og svo fara þeir og hvað gera þeir? Þeir fara ekki að leggja fram kæru. Þeir fara heim og þeir segja fólki frá því sem gerðist. Og ef maður hugsar þetta svona, þeir fara ekki heim að segja hetjusögu. Ég held að þeir séu bara í einhverju spennufalli. Ég held að þeir séu bara hræddir. Þeir bjuggust ekki við þessu. Bjuggust ekki við því að vera teknir af sko, þessum virðulegu prestum í musterinu. Bara beittir ofbeldi. Bara sjá þess að menn hegða sér svona. Bara hvers eru þeir færir? Hvar munu þeir stoppa? Fangelsaðir, haldið við nótt, hótað. Þeir hótaðin. Ef þeir haldið áfram að predika, býðið bara hvað gerist næst. Ég heldur fara og þeir séu hræddir. Ég heldur fari og þau viti ekki alveg hvað þau að gera og þau finna bara við ráðum ekki við þessar kringumstæður. Og það sagt þegar þeir eru búin að segja sískinum sínum frá, þá lesum við í sama kafla versi 24. Þegar þeir heyrðu það, hófu þeir einum huga röst sína til Guðs og sögðu, Drottinn, þú sem gerðir himinn, jörð og haf og allt sem í þeim er. Þú sem lést heilan anda mæla að munni Davís föðurvoss þjónstins, svo vitnar hann í sálm, Davíðssálm, hví geysuðu heiðingarnir, hví brugguðu þjóðirnar fánýtt ráð. Konungar jarðarinnar risu upp og höfðingarnir söfnuðu saman gegn drottni og gegn hans smurða. Svo segja þeir, því að sannarlega söfnuðust þeir saman í þessari borg, Herodes og Pontius Pilatus, ásamt gyðingum og heiðingum, gegn hinum heilaga þjónum þínum Jesú, þú smurðir. Þeir gerðu það sem þú hafðir áður fyrirhugað og ákveðið að gera skildi. Og nú, drottinn, lít á hótanir þeirra og veit þjónum þínum fulla djörfung að tala orð þitt. Rétt þú út hönd þína til að lækna og lát tákn og undur verða fyrir nafn Jesú þíns heilaga þjóns. Svo lesum við, þegar menn höfðu beðist fyrir, hrærðist staðurinn þar sem þeir voru samankomnir og þau fylltust öll heilugum anda og töluðu orð Guðs af djörfung. Mér finnst þér svo dásanlega viðbröð. Þeir fara heim og þau biðja og bænin þessi Guð, sjáðu mótlætið, geðu okkur djörfung. Þau biðja ekki Guð, fjarlægðu mótlætið. Þau biðja ekki Guð, geðu okkur nýjan æðstaprest. Guð, geðu okkur yfirvöld sem standa með okkur. Þau biðja Guð ekki að breyta kringumstæðunum. Segja Guð, sjáðu mótlætið, nú þurfum við hjálp. Nú þurfum við kraft. Og ég upplifa þessa bæn þannig að þetta sé beðið í ótta. Þessi að Guð við finnum, við ráðum ekki við þetta. Ég heldur við virkilega óttist það að þau muni gefa eftir ofsóknunum. Ég trúi að þau finni það að þeirra jarnesku langanir séu bara að bakka og draga sig inn í skel. Hver vill leggja fjölskyldu sína í hættu? Hver vill leggja sína nánust í hættu? Hver vill leggja líf sitt í hættu? Það vill enginn þurfa að lifa á flótta eða lifa í hræðslu. Þau koma til Guðs í örvæntingu og segja, Guð, við ráðum ekki við þetta, en við vitum að við megum ekki fagna. Við vitum að við getum ekki að láta fagnaðirindið, það of mikilvægt. Það of mikilvægt að segja fólki frá Jesú að við látum óttan stjórn okkur. Við getum þetta ekki, Guð, en viltu gefa okkur kraftin. Viltu gefa okkur kraftin til að gera það sem þú kallað okkur til að gera. Og mér er það svo dásanlegt, það ekki að gefa okkur kraft til að allir sjá að við höfum rétt fyrir okkur. Þau byrja Guð viltu rétt út höndina til að gera nafn Jesú dýrlegt. Mér finnst þetta dásamlegt. Og þetta það sem við varum svolítið að tala síðast, sem ég trúi að sé forsenda þess, að við sjáum kraft Guðs að störfum. Þetta hungur. Guð, það sem við höfum séð svo dásamlegt, við getum ekki hugsað okkur að það endi. Guð, það sem þú ert að gera í lífi fólks allt í kringum okkur, það of dásamlegt til þess að ótti okkar stoppi það. Guð, við getum ekki hugsað okkur að sjá þetta enda. Láttu dýr þín að koma fram. Þó það kosti okkar líf. Þó það kosti okkar þægindi. Þó það kosti okkur. Drottinn viltu gefa okkur djörfung til að halda áfram þínu verki. Til að sjá Jesú nafn hátt upp hafið. Sjá fagnarindið. Bara fram að ganga. Þetta hungur. Og þegar hungrið kemur fram og þegar djúp kallar á djúp, þá var staðurinn skekinn.
Mér það dásamlegt við þið. Þau eru hætt að biðja og þá bara hristist staðurinn og heilagur andi kemur yfir og þau fyllast krafti Guðs aftur og svo segir og þau töluðu orð Guðs af djörfung. Þau fengu það sem þau báðum. Að það sem þau báðum var það sem var á hjarta Guðs og það var þetta hungur. Hungur eftir nærveru Guðs. Hungur eftir að sjá fagnærendu Jesú Krist breyta lífum fólks. Hungur eftir því sem Guð hefur hungur fyrir. Að sjá fólk frelsast. Að sálir finni heimili sitt. Að fólk finni Guð sinn. Ofsóknirnar minguðu ekki. Samfélagsleg stað þeirra batnaði ekki. Það eiginlega vestnaði ef við lesum áfram. Þau mættu miklu mótlæti og miklum erfileikum en þúsundir tóku við Jesú. Þúsundir tóku við Jesú. Það voru engin hljóðkerfi til að láta heyrast í predikarnum. Það var ekkert útvarp til að útvarpa boðskapnum. Það var bara her af hungruðu fólki sem leiddist af heilugum anda og yfirvöld eða rómarveldi eða ofsóknir gátu ekki stoppa það. Það var hungur og það var hlýðni og það var traust á heilugum anda. Og til að draga þetta saman, maður varpar svolítið fram hvar eru viðstödd. Byðjum við Guð djörfung eða byðjum við Guð að breyta kringumstæðum. Byðjum við Guð kraft til að stíga inn í óttan eða byðjum við Guð að fjarlæga hindranirnar. Byðjum við Guð kraft til að fara í gegnum þær eða byðjum við Guð að leiða okkur fram hjá þeim. Hvar erum við stödd? Og það er svo auðvelt fyrir okkur að við hugsa með okkur, já, en þetta voru nú postular, eða ekki, þetta er postulasagan. Þetta voru svo merkilegi menn. Við veitum að orðið postuli merkir bara sá sem sendur. Og það segir í Galatabréfinu að Jésús sé postuli Guðs. Guð sendi soninn. Og í Jóhannes Guðspjalli 20. kafla, þá andar Jésús að læra sinna sína, segir meðtakið heilagan anda, eins og faðurinn sendi mig. Þannig sendi ég ykkur. Guð sendir okkur út. Við erum postular að vissan hátt. Við erum boðberar fagnaðarindisins. Við höfum fengið kraftin til að gera það sem gera þarf. Og við erum send út. Öll, hvert eitt og einasta er send út. Við höfum köllun. Við þurfum eiginlega frekar að hafa sérstaka köllun til að fara ekki að segja frá. Við erum ekki öll send til útlanda. Við erum ekki endanlega send í aðra landsluta. En við erum send þar sem við erum. Meðtakið heilagan anda. Eins og faðirinn sendi mig, þannig sendi ég ykkur. Erum við tilbúin að biðja Guð ekki bara djörfung, heldur þegar á reynir að stíga inn í óttan. Stíga inn í ógnina og treysta því að Guð sé með okkur. Stíga inn í það sem óttumst. Opna munnin og segja það sem Guð hefur lagt á hjart okkar og treysta því að Guð sé með. Ég algjörlega sannfærður það að Guð vilji gera stórkostlega hluti á Íslandi. En ég ekki viss hann notið forstöðumenn til þess. Ég ekki viss hvað rúmast margir, við komum 500 manns inni, ef vel lætur. Hvað þurfum margar samkomur á dag, alla vikuna, til að ná til þjóðarinnar í þessu húsi? Það er bara ekki praktískt, það er erfitt að fá bílastæði, skiljiði. Bara Guð, við getum ekki bundið Guð við hús. Við getum ekki bundið Guði klukkan 11 á sunnudögum. Við getum ekki bundið Guði eina útvarpstíðni og ákveða vefslóð. Við getum ekki takmarka Guð við á hér fagnaðarindi boðað. Svo erum við út allt. Kirkjan á að vera eins og biðukollan. Fullt af fræjum. Og þegar heilagurandi blæs, þá dreifast fræjin út allt. Þar sem við förum, þar fer nærvera Guðs. Þar sem við förum, það er kraftur Guðs til að mæta fólki. Ef við stígum inn út fyrir þægindarhringin, ef við leifum heilugum anda að leiða okkur, leifum honum að tala gegnum okkur og við munum þetta á andlitið, það mun gerast með að við erum að læra að þekkja munin og góður í hugmynd og rödd heilags anda. Það mun gerast. En það er þess virði að læra það. Það er þess virði að líta stundum heimskóla út og vaxa. Það er þess virði vegna sem þá kemur að því að maður fyrir að þekkja röddu heilags anda og maður hefur þá djörfungina til að stíga inn í það og hver veit hvað Guð getur gert.
Ég heyrði sögu bara í gær að strákur frá Englandi segja mér vinir hans þessu að Guð að gera eitthvað rosalegt í kirkjunni þeirra. Þau höfðu verið að læra mikið þetta, Guð vilja nota hvað sem bla bla bla. Svo eru þau á veitingastað og það kemur einhver maður inn á svona haltrandi og eitthvað sem fær til sín að fara að biðja fyrir honum. Og þetta svona mitt moment og það dildi mjög heimskulega út. Út á veitingastað, eitthvað maður eitthvað sem þekkir ekki hvað það var að gera, með galdramátt í höndunum, þetta mjög skrítið. Hann fer bara til hans og segir, heyrðu, ég kristinn, má ég biðja fyrir þér? Mér fannst við leggja á hjarta mitt og hinn bara eitthvað fyrst. Jú, það lætið þér líða betur, allt í lagi. Hérna, bara ok. Og þá hafði það sem það gest var að, það var hérna, ekki hásinninn, Akkilles, hann var með slitna hásinn. Og maður biði fyrir honum og bara ok, takk fyrir, ekkert gerist, hér fyrir og sest, hinn lappar út. Svo líður svona kortir og hann kemur hann inn alveg brjálaður. Ekki með hægjurnar, nóta bene. Bara, hvað gerðirðu? Hvað gerðirðu við mig? Og hinn bara eitthvað, hérna, bara, hvað gerðirðu? Og fólk veit ekki að standa með bara eitthvað hérna, líta bara heldur þessi eitthvað ofbeldismál hérna, bara, hvað gerðan? Og bara, já, ég bara finn ekki neitt, bara, það bara allt í læ... bara, hvað gerðirðu við mig? Og, veist, og hann er eitthvað útskýra, ég bara, vildir ekki læknast, eitthvað, og hinn bara svona fríka út. Því hafa hann bara veikur og allt er hann læknaður og hann bara vissi ekkert, bjóst ekki við þessu. Það var ekkert að segja að trúleysi hans hafi stoppað Guði í að lækna hann. Amen. Og hann bara læknast og fólk á veitingastæðinu fyrir að líta í kringu og endar þannig að hérna, sá sem að reka veitingastæðin kemur fram og bara fyrirgefið vinir, hvað hérna, þegar trufla gesti. Og hann bara segir, ég var bara veikur, ég kom hérna með setna hásinn og hann bara segir einhver orð og ég bara læknaður og alveg bara brjálaður yfir sig, ekkert að mega sens. Og þá segir hérna yfir maður veitingastæðin, heyrðu, bíðu aðeins, fer hann í eldhús og næri kokk. Segir, heyrðu, þú ert að bíða fyrir þessum manni. Og hann eitthvað, já, þú ert að biðja fyrir honum og hann eitthvað, ok, fær ekkert að vita hvað að honum, fær eitthvað orð til hans, ég mynd á honum, eitthvað í æsku að leika sig, fær orð til hans eitthvað föður hitt og guðis og hann bara eitthvað grátandi hann að kokkurinn og pantaninn að safnast upp og svo enda þannig, já, þú ert veikur í baki, já, einmitt, þú biðir fyrir hann bara læknast líka og hann bara, þvist, allt bara, og þá segir yfirmaður veitingastæðar aftur, heyrðu, býttu aftur, fyrir aftur hendur, kemur mann sem læstur, hann læstan olnboga, allir veikir í þessu eldhúsugreila. Og bara, heyrðu, þú voru biðið fyrir þessum. Og hann bara eitthvað, ok, eitthvað biðið fyrir honum og bara finnur eitthvað gerast í hendinni og hann bara eitthvað öskrandi líka bara hendin, bara hlaupa um veitingahúsið og sveifla hendinni, þú veist, það bara leysist allt upp. Og bara, þú veist, af því að einhver, þú veist, ég ekkert að segja þetta gerist alltaf, þetta ástæð fyrir að segja mjög sögur, þetta gerist eiginlega aldrei, en þetta gerðist, skiljiði, þetta gerðist. Og yfir maður veit ekki að þessi, heyrðu, ég þarf að fá nöfn ykkar og símanúmer. Þau bara eitthvað, af hverju? Bara þegar næstur ykkur veikur, þá hringi ég ykkur. Bara, þú veist, bara, þetta svolítið svona saga. Bara einhver stígur inn í eitthvað óþægilegt og það gerðist ekki neitt. Hinn var bara eitthvað, takk, hjálpa þetta þér, ákveð flott. Bara labba út með eitthvað attitút. Svo kom hann bara brjálaður. Bara, hvað varst að gera við mig? Bara, af hverju er ég læknaður? Brjálaður. Þá gat hann útskýrt að því að Jesús er hinn sami í dag og gæru og maldir. Og þetta æðislega saga. Mikið verðum gaman að heyra svona sögu á Íslandi. Þetta bara venjulegt fólk sem bjóst ekki við þessu. Fannst þetta óþægilegt og til að byrja með að leita þetta aðstæðanlega út. Og svo var bara einhver maður að fá nöfn og símanúmi hjá þeim og bara, heyrðu, það réttir með flensu, getur þú komið? Bara, hefst, bara ég er í... Hefst, þetta ekki takki svo ítir á, en ok, ég skal alveg byrja. Guð að starfa í Evrópu. Þetta var bara í síðustu viku skili. Þetta bara þetta stutt síðan þetta gerðist. Guð að starfa. Guð að starfa hann að lækna fólk sem er ekki trú á honum. Guð að lækna fólk sem segir þú mátt biðja fyrir mig að hjálpa þér, þvist. Og svo ég hugsa eitthvað ekki fallegt okkur. Við þurfum bara að stíga inn í það. Og við þurfum að gera mistök. Og við stundum þurfum að líta astnana út. En það þess virði. Til þess að Guð fái að lækna og frelsa og fólk fái að kynnast Jesu. Megi þetta vera okkar bæn, Guð viltu rétt út höndina, gera tákn og undur til að upphefja nafn Jesu. Það það sem ég þrá. Ég þrá ekki að Fíladelfía verði heimsfræg á Íslandi. Ég þrá ekki að þetta snúst okkur. Ég þrá að sjá landið mitt mæta Jesu Kristi. Ég þrá að sjá svona vakningar öldu, ég hugsa svo oft Jesu fólkið í Bandaríkjunum og 18. áratugnum, þar sem bara þúsundir af ungu fólki var að frelsast út á götu. Og þetta var svo sem í Kaliforníu, þannig að þau gætu farið að skýrt fólk í sjónum, kannski er það ekki gert á Íslandi. Þið það var bara að vera að skýra fólk hér og þar og bara, það var bara fullt af fólki að frelsast. Mér langar bara að sjá það og vera með. Þetta snýst ekkit nöfn, þetta snýst ekkit heiður, annað en heiður Jesu nafns. Og mætti að vera þekkt sem Jesu hreyfingin, þau gætu Jesu fólkið. Þetta snýst Jesu. Skulum enda á því að biðja saman.
Drottinn minn, ég þakka þér fyrir að þú ert hinn sami í dag og í gær og aldir. Og ég þakka þér fyrir að drottinn minn að það sem þú gerðir í postulasögunni, það geturðu gert í dag og það gerirðu í dag. Og ég þakka þér fyrir að drottinn að þú þarft ekki að nota eitthvað sérstakt fólk eða merkilegt fólk, þú notar okkur. Og himneski faðir, ég þakka þér fyrir að við þurfum ekki að hafa öryggi, við þurfum ekki að hafa fullvissu, við getum farið fram skjálfandi á beinunum, en í þínum krafti, drottinn. Og ég byði að drottinn minn, þannig byði það úti við þennan söfnuð og yfir kirkju Jesu Krist á Íslandi. Drottinn minn, viltu gefa okkur kraft til þess að boða orð þitt óttalaust. Drottinn, ég byði að þú réttir út hendur þínar og í öllum söfnuðum sem játa Jesu nafn, þá meðum við sjá tákn og undur gerast nafni Jesu til dýrðar. Og ég byði út leysingu kraftaðins yfir land okkar og yfir þjóð okkar, drottinn minn. Og ég byði náðar tíma fagnar erindisins á meðal okkar. Ég byði drottinn minn að þú reisir upp venjulega menn og konur, drottinn minn, til þess að byðja fyrir fólki á vinnustöðum, í almennri samgöngum, út á götu, í búðinni, hvar sem drottinn, að þú reisir upp kirkju þína, drottinn. Og þú gefir þessar opnu dyr, þú gefir þessi himnesku tækifæri og geð okkur ráð til þess að stíga inn í þau og sjá þig mæta og frelsa og leysa. Og ég byði að drottinn minna þegar að saga okkar kynslóðar verður skrifuð. Megi standa og drottinn bætti daglega í hópin þeim er frelsast létu. Drottinn minn, mættirðu bæta daglega í hópin fólki sem frelsast. Og drottinn, við erum ekki að byggja starri safnaðaskrár, við erum ekki að byggja starri söfnuði, við erum að byggja fleira fólk sem tilheyrir Jesu. Við erum að byggja vaxandi Guðs ríki, vaxandi kirkju Jesu Krists á Íslandi, drottinn minn. Viltu vekja upp af svefni þá sem í dala, drottinn minn, þá sem að hafa tilhertir einu sinni en hafa horfið að veginum, drottinn minn. Viltu koma og blása lífi í glæðurnar, drottinn. Viltu koma og blása lífi í kirkju þína, drottinn. Og himneski faðir, ég byggði fyrir okkur sem erum hér í dag og þeim sem að hlusta, drottinn minn. Faðir minn, að þú hrærir innra með okkur í glóðunum, drottinn minn. Það gjafir sem þú lagt í líf okkar. Drottinn, viltu glæða þær og lífga þær og meiðar koma fram, drottinn minn. Og faðir, ég þakka þér fyrir það við finnum hennan sveip í lofti, drottinn. Við finnum það, drottinn minn, að það eitthvað að gerast í kringum okkur. Og við byggjum bara, mættu við stíga inn í það, drottinn. Komi ríkið þitt, komi kraftur þinn. Og við byggjum þig þetta, drottinn minn. Viltu rétt út höndina og gera undur og tákn í Jesu nafni til dýrðar. Og við byggjum ekki bara hér, gerðu það út allt. Gerðu það í kirkjum, það sem ekki eins og þið búist við því, drottinn. Gerðu það í gegnum fólk sem hefur ekki trú fyrir því. Drottinn, gerðu það í kringustæðu þess að það kemur okkur á óvart. Drottinn, minna fólk læknist án þess að neitt sé að byggja fyrir því. Drottinn, að fólk upplifi að mæta þér án þess að sé að samkomu. Bara að kraftaverk og undur gerist Jesu nafni til dýrðar. Jesu nafni til vegsendar. Jesu nafni til framgangs. Og megi Jesu nafn vera hátt upp hafið yfir Íslandi, drottinn minn. Og ég lofa þig fyrir, við biðjum það í Jesu nafni. Í Jesu nafni verði svo. Amen og amen. Halleluja. Ég trúi því að Guð sé að hræra upp í okkur. Ég trúi því að við lifum á spennandi tímum. Og ég trúi þessi tækifæri að stíga inn í þess að Guð kallar okkur til. Og við bjóðum lofgjörhópina að koma aftur hérna upp. Og þá, já. Stundum, kannski bara því líka lengi. Ég tala aðeins lengur en ég ætla því. En, Heilagur Andi er hér. Jesús er hér. Og sagan í postulasögunni, já. Halleluja. Sagan þar endaði þannig að það var komið kvöld. Við vitum ekki hvað klukka var þegar ég kom ágað, en þeir voru handteknir og komið kvöld. Þannig að nóttin er ung. Nei. Það verður fyrirbæn hérna í hliðasalnum. Ef þú vilt fá fyrirbæn, endilega komdu fram og það verður fyrirbæn tilbúin að bíða með þér, annars ætla að taka smá stund í nærveru Guðs og svo veit ég að það kaffi og það samvera hérna niðri, jatan opin og það súpa niðri og brauð með þessi, þannig að matur niðri og samfélag. Guð bless okkur í dag og vikuna áfram haldandi og Guð gefi okkur náð til þess að stíga inn í það verk sem hann vill vinna. Amen.
fyrir samveruna og byggum drottin að blessa ykkur að þið mættu lifa í því að leifa honum að hræra í ykkur og finna kraft hans koma inn í líf ykkar gjörðu sér að koma nýr í kaffisal eiga það samfélag, fá ykkur veitingar mun að sækja börnin þið sem eigi þau þau til að segja ykkur næst drottin blessa ykkur samkomunar frá Philadelphia í dag við þökkum þér fyrir að hafa fyllt okkur eftir en mér langar til þess að skilja eftir hjá þér þessa hugsun þegar Heilagur Andi kom yfir kirkju sína í upphafi þá fekk hún djörfung þá hættu menn sem voru dauðhrættir að láta óttan stjórna sér og þeir voru bara leiddir af Guði og á þessu þarf kirkja Guðs að halda á Íslandi í dag þú þarft á því að halda að Heilagur Andi komi yfir þig með kraft sinn og með kærleika vegna þess að Guð hefur áætlun með líf þitt og til þess að þú fáir að sjá hana í fullnustu sinni þá þarftu öllum þessum krafti að halda. Og mér langar til þess að biðja fyrir þér rétt eitt andartak. Drottinn, ég þakka þér fyrir alla þá sem eru að horfa eða hlusta á þessa útsendingu. Þú þekkir einn og sérhvern og ég biði Jesús að þú komir yfir kirkju þína með kraft þinn, með kærleika, viltu fylla þá sem eru að horfa eða hlusta af heilugum anda, af krafti heilags anda og viltu gefa þeim djörfung til þess að fylgja þér og til þess að ganga með þér hvern einasta dag og gera það sem þú leggur þeim á hjarta. Þakka þér fyrir að þú talar enn í dag. Ég bið sérstaklega fyrir þeim sem þekkja þig ekki en eru að fylgjast með, eru bara að kíkja inn á philadelphia.is eða hlusta á lindina. Jesús, vilt þú koma inn í hjarta þeirra? Viltu fyrirgefa þeim syndir þeirra og opna augu þeirra fyrir þeirra áætlun sem þú hefur með líf þeirra? Í Jesú nafni. Amen. Við verðum hér aftur næsta sunnudag, klukkan 11. Það ýmislegt að vera í kirkjunni og þú getur fundið það undir dagskráni á philadelphia.is en við kveðjum að sinni.